E intencion tabata ta pa nos duna splicacion con e procedura ta bayendo pa cu e negociacion riba refinanciamento di e debe di Covid. Pero importante pa pone e discusion aki den contexto ta pa nos dal algun stap atras y pa nos bay bek na 13 di maart aña 2020, ora cu e prome casonan di Covid a bati na nos porta. E tempo einan, IMF ya caba a premira cu Aruba lo tabata un di e hardest hit countries dor di nos dependencia grandi riba sector turistico. E mercado internacional financiero a cera riba nos, no tabata dispuesto mas pa presta nos placa na e momento ey. Y nos prioridad na e momento einan tabata, prioridad number 1 tabata scapa bida di hende. Pone pan riba mesa di hende. Y despues, prioridad number 3, recuperacion di nos pais. Covid, señor presidente, a bay cu 25% di nos GDP. Esey, door cu dia 16 di maart nos mester a cera frontera di nos pais y nos a habri pas bek, bo bisa, 1 di juli 2020. Y ora nos a habri frontera mes, e resto di mundo ainda no tabata asina leu. Y varios a declara nos pa cowboys, cu nos tabata cla pa habri e frontera. E realidad ta cu nos por a habri frontera pasobra nos tabata prepara pa esey desde e momento cu nos a cera frontera, y esey ta danki na nos profesionalnan di nos pais. Sin embargo, e cierre di frontera a causa si 244 miyon na entrada cu no a drenta mas. Riba dje, gobierno tabatin extra gasto. Paso pa prome biaha gobierno mester a carga gastonan cu normalmente gobierno no ta carga. No sector publico mester a sigui wordo carga, naturalmente, paso operacion mester a sigui, pues e gastonan a sigui. A bin extra gasto di salubridad pa maneha un pandemia asina. A bin extra gasto pa maneha un crisis, tur e controlnan cu mester a tuma lugar, tur e informacion cu mester a wordo comparti. Y riba dje nos mester a take care tambe di sector priva. Pasobra nos a bin cu proyectonan, por ehempel, di subsidio di salario, pa asina doñonan di trabou no mester a kita hende for di trabou, y esaki a yuda 18.778 persona. El a costa 422 miyon florin tambe na e subsidio aki pa 18 mil y pico persona sigui haya nan salario. Nos a bin cu proyecto di fase pa yuda esnan cu a perde nan trabou e tempo ey a raiz di pandemia. 2.246 persona a haci uso di e proyecto aki, cu a costa 79 miyon florin. Aparte di esey, nos a bin tambe cu un proyecto pa duna sosten na empresanan mediano y chikito, un sosten di 4 mil florin pa kwartaal, pa yuda nan por cubri otro gastonan. Cu esaki nos a yuda 2.522 empresanan mediano y chikito y el a costa 24 miyon florin. Y laga nos no lubida e paketenan di cuminda cu nos mester a yuda famianan cu no por a yega na cuminda, 6.201 persona, famia, a haci uso di esaki, el a costa 4.2 miyon florin. Pues e gastonan a bira hopi mas grandi cu normal y entradanan a bira hopi mas menos cu normal. Y den circunstancianan asina, e unico manera pa sobrevivi, na e momento ey, tabata bati na porta di Hulanda. No tabatin ningun otro alternativa.